Matthai bung 19. Nupa ṭhennak thu. Cuih thu pawl cu Jesuh in a sim ṭheh tikah Galilee ihsin a suak ih Judea ram Jordan tiva khatlam ral ah a feh. Mi tampi in an thlun ih cutawkah mina tampi a damter. Farasi mi hrekkhat a hnenah an ra ih a sual hawl duh ah, "Ziangvek thu khalah mipa in a nupi mak dingah kan daan in a thlah maw?" tiah an sut. Jesuh in, "A hramthok ah semsuahtu in nu le pa a tuah ti kha Ca Thianghlim sungah nan siar dah lo maw? Cutawkah Pathian in cu a si ruangah mipa in a nu le a pa tanta pei ih a nupi thawn a kom aw ding. Cuticun annih pahnih cu pumkhat pakhat ah an cang pei," a ti. Curuangah annih cu pahnih an si nawn lo, pakhat an si. Pathian ih a kommi cu zohman in ṭhen hlah hai seh, tiah a ti. Farasi pawl in, "Cuti a si le, ziangah so Moses in mipa in a nupi kha maknak ca pe aw sehla fehter seh, tiah daan in pek?" tiah an sut. Jesuh in, "Thuzirh nan har tuk ruangah Moses in nupi mak theinak thu a lo pekmi a si. Asinain a hlanah cun cuvek a rak si lo. Fiangtein ka lo sim. Mi pakhat in a nupi kha mipa dang thawn zumtlak loin a um ti siar lo, a mak ih nupi dang a ṭhit asile cupa cu ṭaangṭawm sualnak tuahtu a si," tiah a ti. Dungthluntu pawl in nupi le pasal karlakah hi bangtuk si ding a si ahcun, ṭhit aw loin um lawlaw hai sehla a ṭha sawn, tiah Jesuh cu an ti. Cutikah Jesuh in, "Cuih nan timi cu mi hmuahhmuah hrangah a si lo, Pathian in vo zemmi pawl hrang lawngah a si. Mipa in nupi an ṭhit lonak san cu a thu a phunphun a um. Mi hrek cu cuti ih um dingah an suahpimi a si. Mi hrek cu nupi ṭhit lo dingah tilpermi an si ih mi hrek cu vancung uknak ih ruangah nupi ṭhi loin an um. Cubangtuk ih a thlun theitu pawl cun hi thuzirhnak hi thlun ko hai seh," tiah a ti. Nauhak pawl thluasuah a pek. Mi ṭhenkhat in an faate pawl kha Jesuh in an lu parah kutsuang in thlacamsak dingah an rak hruai. Asinain dungthluntu pawl in an rak kawk. Jesuh in, "Nauhak pawl cu ka hnenah ra ko hai seh, dawn hlah uh, ziangahtile vancung uknak cu hi bangtuk pawl hrangah a si," tiah a ti. An lu parah a kut a suan hnuah cutawk ihsin a feh. Milian tlangvalpa. Voikhat ah mi pakhat Jesuh hnenah a ra ih, "Sayapa, kumkhua nunnak co dingah ziang thil ṭha so ka tuah ding?" tiah a sut. Jesuh in, "Thil ṭha thu ah ziangah so i sut? Mi ṭha pakhat lawng a um. Nunnak co na duh ahcun thukham pawl thlun aw," tiah a ti. Tlangvalpa cun, "Ziang bangtuk thukham so?" tiah a sut. Jesuh in, "Mi that hlah, ṭaangṭawm sualnak tuah hlah, rukru hlah, a dik loin mi sual puh hlah, na nu le na pa upat aw, na innhnen kha nangmah na duhdawt awk vekin duhdawt aw," tiah a ti. Tlangvalpa in, "Hi thukham pawl cu ka thlun thluh zo, ziang so ka tuah hrih ding?" tiah a sut. Jesuh in a hnenah, "Mi famkim si na duh ahcun va feh awla na neihmi hmuahhmuah zuar tahratin na ngahmi tangka cu mifarah pawl va ṭhen aw. Cuticun vancung ah hlawnthil na nei ding. Cuih hnuah i thlun aw," tiah a ti. Cumi cu tlangvalpa in a theih tikah riahsia in a kir, ziangahtile milian zet a si. Cutikah Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah, "Fiangtein ka lo sim, milian hrangah vancung uknak sung ih luh cu a har ngaingai a si. Ka lo sim sal, Kalauk pakhat ṭhim hnakua sung ih luh hnakin milian pakhat Pathian uknak sung ih luh a har sawn, tiah a ti. Cumi cu dungthluntu pawl in an theih tikah an mang a bang ngaingai ih, "Cuti asile zoso runnak a ngah thei ding?" tiah an sut. Jesuh cun hmaiton tein a zoh hai ih an hnenah, "Himi hi minung hrangah cun a si thei lomi a si. Sikhalsehla Pathian hrangah cun ziang hmuahhmuah a cang thei," tiah a ti. Cule Piter in, "Ziangtinkim tan in nangmah kan lo thlun zo, ziangso kan ngah ding?" tiah a sut. Jesuh in an hnenah, "Fiangtein ka lo sim, santhar a thlen ih Milai Fapa cu a tokham sunglawi par ih a to tikah cun nannih ka dungthluntu 12 hi Israel miphun 12 uktu si ve dingah tokham parah nan to ve ding. Cule zokhal keimah ih hrangah nu le pa siseh, faate siseh, unau siseh, farnu siseh, inn siseh, lo siseh, a tantatu cu a let 100 in a ngah sal ding ih kumkhua nunnak pek a si ding. Sikhalsehla atu ih hmaisa bik a simi pawl hi neta bik an si leh ding. Atu ih neta bik a simi pawl hi hmaisa bik an si leh ding," tiah a ti.